Shalom, savouré au del desmin soltume, vous l'avez en anglais. Shalom, Gottes Segen, savourenge. Vous l'avez en petit en anglais. Ajukras. Shalom Abraham, vous l'avez en anglais, que kangeri Abraham. Ça va donner si Agis par déjà la maro programmo, par Offenbarung, par Apocalypse. Kraya Diakon, Shalom. Vous l'avez en anglais, pralale. Ça m'est intéressant de Givano parler, tout mensa. Naïsarable de Vleske, Kaveno pral. Da shunen an da vorba e jobindil e devleski vous l'avez en anglais. Partagin, binil tu model, sminsol tu model. Agis das duma en anglais par Offenbarung capitolo star. Bebe aus Mannheim Wulaf, del des sminsol tu, shalom. Vous l'avez en anglais cal pral, cal servitor, cal pastor, cal cristiano, oui. Sminsolo del tu marotraio. Jurek an der Duisburg, vous l'avez en anglais, shalom, Kalia, Schneeberger, Sugar que parle Sanopral, Gabriel an der Karlsruhe, Binil Todel, Sminsol Todel, Olaf Marie Kangeri, Gabriel, Kalpral. Et la Thema, si tu avais la Mergis, mais anglais en du capitolo star, Katari Offenbarung, dans der verso Jof, Jas Agis, mais anglais, die Kas Kateso, Penela Mengevor, Bali Devleski, so die Klau Johannes, Binil tu model, Sminsol tu model, et Pace le Devleski, Petumen de Savorende, vous l'avez en anglais, Kal Kangera, Kal Pral, Kal Manouche. Ja, Jean Abou Givan, Jean pour Facebook, zurzeit parler, au Facebook parler Prabol, Bout Manouche les Bout Problème, Cholat, Chingara, Givan, ici les, en Péchal, ici les. Nous m'a trouvé vivre, on les déblés qui dépendent, ça que d'assez guiné ma vie, ça sera les caves boucha, que les caves boucha tchajoutin à mes bouts, on y a vraiment que trahis Saras, Gabriel Gabo, Shalom, Sunsolvio del Chirotraio Prala, Don Pamaran, Shalom, Odel de Sunsoltume. Ja, trahis Saras, on est vraiment des fiales Nasoul, Tiana Savela, mais anglais, Pagado Marimos, Pamende, Soker Julape, Chijanas Inke, Sandel Vasle de Vleskisi, Shalom Nico, Swinsol Todel, Servitoro, Benil Todel, Vula Maengle Nico, Kalmanouche, Ker einladen, Mabute Manuschen, Tejal Mayangle, Majukras paar Minuten, Ayastaras Amarojivano, Lentu Maribibli Pralale, Benil tu Model, Tu Mari Bibli si wichtig, immer wieder ta welche Bibel angla tute, ai te Gene Smith, te jas mansa ando Givano la Biblaco, che si te jas ages an debut rigala Bibla che vi hanno Nuovo Testamento, hanno Puro Testamento, ste putras ages pale che interessanto Givano, ande cado Offenbarung capitolo star verso Schov, e catesi de das Duma, Namsisko Bushol Vash Beken. Sate Penas Charo.
Kodo Waschbecken, Kodo Charo Beshelas, Mashkaral, o Brandopferaltar, ein Mashkaral, etc. Kapenen Lake, etc. Isunto, o Pervotan, Kajanas le Racha, te Servin, e Pervo Soba, que sas o Voorhof, o Pervotan, que sas o Altari, atunci avenas dui sobi, kai stifsute, dui sobi avenas, o tano sunto, a o tano mai sunto. Codolasas dui sobi, ai mascaral o tano sunto, ai mascaral o altari, que prabarenas le bakroren, kote sas ek baro charo, defial baro charo, vașpeken busholas, ai pakodo agis das duma so di kles, o Johannes. Josolito pasteur, Shalom, modèle de Sfinsoltu, Moropral, Vulav Mayangle, Vimashkral Chirejene, Ando Belgini, Michel Dax, Shalom, modèle de Sfinsoltu Prala. Ja, Pacado Ajes das Duma, so di Clau Johannes Kote, Angla Trono, Aisostar, Kodot Charo, o Waschbecken, Sas Kote, Malesi les viek kaveranav, a pagado si de das duma, vobushol mer e mera, kodot charo, sases o anav, mera, a pagado das duma ages, interessanto givanosi, so semnol kodot charo, sutasas kote pai Andrei, sostar le racha, canajanas te servin anotano sunto, Tribuna sanguneste na ken katarko do charo, katarko do vașpeken, kabushol mer e mera, ginavasa viando puro testamento paleste, ai interessanti sostavo beshelas, kote anglatrono le devlesco. Sostavo beshelas anglatrono le devlesco a Johannes di Clales, ando raio, ando ceri, kodo charo, kai saspai Andrei. Pagado agis davduma, lentuma ribibli, lentuma ingevari sote Ramon, che interessant Givano si, che gado Givano mai de dumuta cana jalaminge, de trinchtar kurke jalaminge pa capitolo star, an der Offenbarung, an der Apokalyps, ai di chesa agis, a shunesa agis, ce interessant, ai sosi cadea buci, sostar sas cado baro charo, ando raio, cote angladel, anglatrono le devlesco, pesos ki sama sas vo cote, so servilas vo pecadia puf, sostar odel mecla, o Moses codo baro charo, ta charelles, o David, ta charel codo baro charo, canao Salomon vas da o templo, sasco do baro charo cote, ando templo, nano mandi vrame cataro Moses, kai stifsute, ca tabernaclo numa sasvi, ande vrame cataro Salomon, canao Salomon vas da o templo. Vous l'avez in anglais, pralale mai jucras du 30 minuti, ayatunci astaras, vinil tu model, sfinsol tu model, Tolodel peschi pacea, pesco duho, peschizo, Gabriel dicta, Abraham, te vulavesc al shavore, ando Karlsruhe. Janam ke bud Givanu rijana kana po Facebook, ai bud problemuri si katargodi, ai de manush zumavent en pecin, ta sharen, te vorton, baba sfinsol todel, e pacea le devleschi pe tute, amare pral andalil, vulavitu babakal pral andolil, o shalom le devlesco pe tute moro pral, pa apokalips star das duma mai anglais, o verso chof, lentu mare bibli, megni vastaras, kamastelas ame, aven pranavasa maria ka mangase devles, Aite sunt solo dela de tolo del peschi pace, aite camen mansa ser odi saras vian dalle but nasfale ca dine corona,
Andoniamso Shelarom line corona pesale riga, tenakavelle odel andakacha vrama kaidine kaduna swalimos, tanklen penge saste zuale a indepace ale devleski avri. Aitesi uni manush che le andel spizi, vai naken operazioni, vai si le caver problemuri, te binil lodel, te sfinsol lodel, adeto lodel pescovas, a pescodujo sfinto pelende. Na isarastu ka marodat, a marodel, a marorai, pe kadara devla, che sami kodaba, higdata maibuta shunas devla chivorba, muk devla chivorba te kirel peskibuchi, a jeska maroilo, ka marotrayo, Avika do Givano ajeska e shunasanda e chivoruba ke desa minsa duma te kirela mege mishto kamarotrayo le duchosko devla kamariani ma devla avika marotrayo devla le pachamasko devla zurara maro pachamosko dala vorbasa da mezor anda marotrayo le rujimasko devla teja sangle tate anda navce shavesko Cristo ande zor ciresvinto ne duchoski Mangav devla kadala manush devla kaisina swale kaline devla kado covid devla le manush kaisani shpita devla le manush kanaken operazioni devla le manush kaisi le problemi devla ndelingo stato na swalimata navla jes sa anglatute devla sa mare romen pe sa elumia devla kai godi si manush na swale du kadene ke jime devla mangav choducho swinto devla mangav chorat cherani pelengo traio devla chipace devla Ai pensato dalla manushka e vile a ges po live, sfinso sarle devla to cipacia pelende, dele devla mogodele gducho devla talaren, puter lengua la rimos lengo ilo, de dumatu devla kalengo traio, desoran de lengo pachamos, tejan angletusa mogodat mogodel, avika da vorba ka e ges a shunen tavel lenge ka jutimos, ai ta jutin ka dalla vorba sa vi manushen mai angle. Na istuketate devlanda navce shavesko Cristo Jesus. Amen Christona. Amen. Odel te sfințoltu mei con godi con mai avileas. Quic Moses, Colorado, Horniak, e pace le devleski petumende, binil tu model. Ai camasta staras. Ai cadea penel ano verso șof. Ai angla trono sas sarek mera kai strefialas. Cadea saro cristallo. Ai cote mascaral ando trono, ando colo cataro trono, star ceresche sa depenesa cana Gestalten nemcisco romanesa de penav, star manushas, star staturisas, ai perdo iacasasle, vi anglal, camui, ai vi palal cachero, sasle perdo iaca. Cicamaba aceste daptumența duma pal star staturi pal star manush kai sas perdo yaka ando colo cataro trono numa camafte daftumen saduma pai pervo buci kai penel ke beshelas anglatrono sarek miara sarek pai miarako kai strefialas sar o cristal Acadou Givanus uma wafte putraftusa, prala del de sunsoltu, con godi con mai vilano pre, e pace alle devleski, petumende savorende, rudi sara sabianda Ucraina, vicana getola, cadou Givano tasai Ucraina, anglalvaste devleski, e paciasco del tolpescovas, vipa mare rom, a vipe sacco do la manush, caisia canan de vrema cote, le marimaschi. Danondo del tesvinsoltu, Jaspino del tesvinsoltu, Lolo, Alisa, Abu Dhabi, ai congodi con mai avel, ai avilas, odel, de biniltume, ai tesvinsoltu. So camel gate, odel, te penel, so diclao Johannes. O Johannes,
Sascirdino cataroducole de Vlesco, J. Ande opereția le de Vleschi, ando raiole de Vlesco, coteca di clao trono le de Vlesco, o cave cuco de amduma pal eftaia că duhole de Vlesco bulagilo an efta fialori, ai codola efta fialori, o duhole de Vlesco sas po Jesus, an efta Persönlichkeiten, an efta zora le duhoske sas po Jesus kana sas pe kadia puf. Ai kadia di casa kana que del duma pa ek miara kai strefial ai ka miazol sar o cristal. Ai voi beșela sanglatrono le devlesco. Di cas ai puter mansa e vorba le devleschi hanno duito cronic, hanno pro testamento, dedicas pasoste cate o del duma so di clas cate o Johannes, ando raio, ando ceri, so sasca e beșelas anglatrono le devlesco, ca estrefialas sarec pai miaraco, ai miazolas sar o cristal. Hanno duito cronic capitolo star, ai verso 2, te camela varicon. Saramol cado ando live, le manuște sai ginen mansa cado givano, di cas so cate penel ani duito cronic capitolo star, ai verso 2. Penel. Ai cate kerdas e mera. Dic oanav caidel cate e vorba le devleski. Penel. Ai vo kerdas e mera. Shordala andai chachkuma. Danda yegor jande kavergor panche meturi de buflisas. Runtosas, ai 2 metri ai dopaș de bucisas. Ai voi sas runto la cocolo. Cate del duma, ai penel pai mera, ai anelo givano, pa charo le paiesco, cae beșelas ano tabernaclo, mascaralo altari ca prabarenas le bacroren, ai mascarale pervo soba, cae janas le rachate servin, andocer le devlesco. O tabernaclo sas excel metra de lungo. Ai pamo de metri de buflo. Ai sasles andocolo bela ai beli belatar sascanagodi e portan po 2 metra ai pamandej de buflo ai 2 metra ai pamandej de bucho. Cote sas o tabernaclo kai sacrifinas kai mudarenas le bacroren po altari kai bucholo altari le prabarimasco o brandopfer altar. Numa teja l'aspe andel 2 sobi o tano sunto ai o mai sunto, trubulas angla codote naken o charo le paiesco. Ai cate del duma pa charo le paiesco, ai codo charo sas panche metri de lungo ai de buflo, che runto sas. Ai 2 metra ai dopaj de buchosas, ai sapai sas andeleste. Penelando verso, sai ginas ma engle, ando verso shov, sano duito chronic star, verso shov, ai penel kada. Ai kirda desh chare, ai andacodola desh chare toda pestingo, panche ai pececi panche. Caște te halaven andelende, o bacro cae avela
sacrifime ca avea che opfert po altari. Eine kodola desh chare sa smusa e angla kodo sa te pabareno bakro tavelo bakro khalado. Ai penel numa emiara cadat silesquanav codole charesco. Numa emiara vazdala pesoski sama. Caștele rașa te halaven pe andelate. Catedel duma pa David, co David angla codo, sartevas de lo Salomono templo, dau del ordina ca David, ta șarelo David sa le vasuri, ai sa le bucea, cae trubun po templo ca na o Salomon vas de la o templo le devlesco. Ai o David deca de ordina desh Sinore charete kerel panche pe stingo de tol, panche pe chaichi, ai codoladesh lengi sama sas pe cado kerde, te halaven o bakroro, canavela todino po altari, te pabarenles angladel andal bezechale manushengi. Angla kodosar te pabarenles, te halaven le racha le bakrores ande kodola desh chare, panche sas pe stingo, ai panche sas pe chachi. Numa o baro charo, kai bushol e mara, vosas panche metri de lungo, ai panche metri de buflo runto, ai 2 metra ai panvardej de vucho. Kote chi halavenas le bakroren, vai kodai jigenia, kai anenas po altari anda bezer le manushengo, bakro, vai vicelo, so anenas le manush, kodo charo kai bushol e mera, kote sas kodo kerdo ferdi de halaven le racha, pengevas, pengomui, ai pengepungri. Angla kodo sartejante servin ando ker le devlesco. Kodo baro charo kai bushol e mera tasmea nas kerdo le bakrorange penamaik data. Vosas kerdo pe sama le rashangi. Que le rasha canadenas andre cana intrinas andre ando tabernaclo vai ando templo nas voia te asban lengevas le vasuri anda kerle devlesco vai te astarente keren buci so de china ken katar o charo kai bushol e mera ai ande kodopai te halaven pengevas ai pengepungri aposas nengevoia te jan te servin ando ker le devlesco. Cateano duito croni capitolo star verso 2 avi verso shov, dicas ce barosas, ce buchosas, ande chachkuma kerdeles, ai pesos ki samasas, pesama le rashangisas. Ai sacado charo aracasles, que dicelles o Johannes andoraio anglatrono le devlesco. Pale cado charo, dicelles o Johannes, o apostolo le Christosco, caeramos sardas, i Apocalips e Offenbarung, eta dicel cado charo que cado charo andoraiolo anglatrono le devlesco. Ai penel que l'escopai ande codo charo cadastrefial saro cristallo. Cadastrefial sar o cristallo. Numa soski bucisi che di che la canao Johannes co charo andoraiolo anglatrono le devlesco so kerel cado charo cote. Puter mansa no duito bucho Mose jas mai palpale ando Pro Testamento angla David, angla Salomon,
hanno dito buco Moses, capitolo 30, ai verso 17. Dito buco Moses, capitolo 30, ai 17. Mai anglal cado charo chic zistuilas. Cado charo kai bushole mera o pervo kai saskerdo sasande vrama kataro Moses. Que canaudel da ordina ca Moses ta charel e stifsute o tabernaclo pendales codelec givano sai putresca domanza hanno capitolo vista e panche a verso inia schunzo penel. Genau nach dem Bild, das ich dir von der Wohnung und ihrem ganzen Gerät zeigen, sollt ihr es machen. Exakt, cada sardikeso patreto, o kerkai tsikadem tuke, o patreto o kerkai tsikadem tuke, exact cada mangav, Moses tuta charesles, Aisa les kevasuri, kai si ande kadoker, exact kadata charesle sarme tuke tsikadem. O Moses akana a charel kado charo kai bushol emera, para kodo so del tsikadaleske sarmiazolo charo andorayo. Ko Johannes dikelo charo kai dikelles anglatrono le devlesco. Ai cado charo muclaudel o Moses te dikelles. Ai penelles que exact Moses cada sardiclan sarcicadem tuco patreto ando cheri sarmiazolo ker ai leskevasuri exact cada trubultu Moses ta chares sometu que cicadem. Au Moses chachesca da achardeles. Ginavas, duito bucho Moses, Exodus, capitolo 30, ai verso 17. Aio delorai da dumale Moses sosa, ai pendaleski. Trubulta chares ec charo, ande chachkuma. Ai tetosles pec fundamento. Ai trubul kodot avel andai chachkuma. Kodot charosi pe koda sama po chalaimos, fioleto. Po chalaimosi todino kadot charo. Ai te tosles mashkaral o altari, ai mashkaral otan osunto. Aite tos ande kado charo pai André. Kasto Aaron aileske chave te chalaven pengevas ai penge pungre anda kado pai. Kanajana ano tabernaclo andi stifsute vai kanajana ka altari te servin te aneno bakro kanajana te servin ai sacrifina pe kodaiak angladel kodole bakroren. Te keren kade abuchi sostar ke te nachalavena pengevas ai penge pungre ande kodo charo kai bushole mera kai si pai André kai si mascaralo altari ai otano mai sunto te na kerena le rachakado o Aaron aleske chave si te meren pe kodo tan kanatona vas po bakro vai pelvasuri le devleske ai roden te servin ando kerle devlesko bite na ken o pai le chalaimasco. Dice bari buci manglao del katei kataro Moses.
Nai voia Moses ciopralo Aaron aleske shave, le racha te servin, anishtif sute ano tabernaclo, chicote kayak le prabarimaski, ka altari le prabarimasco, ci andotan o mai sunto, ci andestif sute ano tabernaclo, nai voia te asban variso, nai voia te servin, te nanakle o chalaimos le paiesco. Aikodo baro charo kai bushol e mera, sargindam ano duito cronic, capitolo star, verso 2, ai verso shov, ai sargindam lesvian di Apocalips, capitolo star, ai verso shov, so Johannes dikel, kodo charo beshel angla trono le devlesco, aikodo si opai, kai chalavel le manushes, kashtetavel o manush digno, würdig, tavel digno te sai servil ando kerle devlesco trubul angla kodo te nakel o manush ek halaimos kataropai le devlesco. Ke pekodea sama toda odel kodo charo. Ai penel te jana te servin. Ai china ken opai le halaimasco po momento si te meren. A kada si ordina katarodel, kado so zakono le devlesco, che nashti servis tu ando ker le devlesco, nashti servis tu andi buci le devleski, sartu kames. Trubul kada te servis a rodel kai penel tuke, ke trubul te servis. Ai nashti keres buci ando ker le devlesco, nashti mishkist ando ker le devlesco, vai san servitoro, vai san cristiano, vai san pastoro, vai san rashai, vai chicharitori, nashti servis ando ker le devlesco, ai china kes katar kodopai, kado chijal. O manush kai kamel, chai chimasa, tavel ando ker le devlesco trubulte na kel katar kodopai, ai kodopai nai opai le bolimasco, sar uni manush famakana kiren pingegindo, opai le bolimasco si kado naa, nai kado opai le bolimasco, che kodo charo ka busho le mera, voci beshel angla trono le devlesco, ai naivo opai le bolimasco, ka estrefia el saro cristallo. Naa. Akana si te putravtu ke lokes po lokes, so si kado pai, ka elo saro cristallo, ande kodo charo ka bushol e mera. Diken, Ginavas Mengli, ando tranda ta ochtoto capitlo, sano duto bucho Moses, puterman sai Bibla, ai Ginavas o verso ochto, ashun so penel. Und machte das Becken aus Kupfer, das kodo charo o baro andai chachkuma. Und sein Gestell ai mesali kai tolas o charo o pral auch aus Kupfer, wie vosas an der Chachkuma. Ai penel kada. Von den Spiegel der Frauen katar leglinsi le jublange, die vor der Tür der Stiftshütte dient, taten. Ai line le glinsi le jublange, kodola jubla servinas, angla tabernaclo, angla stiftshütte, servinas le jubla le gilanza, le rugimasa. Ai lensas le glinsi an der chachkuma. Kodola glinsi linele le jubla pensa, kana ancliste an da Egipto. Line glinsi, che kodola glinsi sas kal jubla, kai sas an do Egipto. Voi sas an da chachkuma o materialo, akadate but kosenas pe koda chachkuma, vujarenas la, kai kerjolas e chachkuma sare glinda, ai le jubla di kenaspe an de koda glinda, ai a sharenaspe, ma kenaspe, vortonaspe. Ai penel che odel pendaleske
Trubul teles le glinzi le juvlange aite tosle ando fundo le charosche ando fundo tavel sare glinda o pai saro cristallo. Ginavav maigdat an Nemzitsko, sei Ginaves vitu anici Bibla. Und machte das Becken aus Kupfer und sein Gestell auch aus Kupfer, von den Spiegel der Frauen, die vor der Tür der Stiftshütte Dienst hatten. O fundo le charesco, sas andal glinzi le juvlange, ca estrefialas cana chorenas pai andecado, charo o baro, mazolas que cristallosi o pai. Ai sostar mangla o del cadote keren. Le juvla von dikenas pengi faza, pengomui ai acharenas pe, sarvi ages, le juvla diken pandil glinzi univach buchasuri, jikana dikente vorton sa sosi, kalengomui te aven shukar. Numa odel lellendara canale glinzi, te namai shukaren pe le juvla, che cimai trubunte shukaren pe, che codola glinzi a cana, mangello del pesche, te tolle ando fundo le charesco, caște le mursh, le rasha, cana jan, ca charo, te len pai, te chalaven pengevas, ai te shoren pe penge pungre, taven chalade angladel, le mursh von dikenas pe ande kodopai, ai dikenas pengi faza, sare glinda, saro cristallo. Ai kote kai dikelas, pesco mui, pesci pilda o rashai, janelas o rashai, con vosi, ai sarsivo lo sardo a cardo catarodel te servil le devles, ai volo a cana, verantwortlich, responsable, angladel, andal manush, kai servil le manushen, ko rashai sas, mashkaralodel, ai mashkarali compagna, che le la sobacroro, vai o vizelo catar le manush, ai ingrelas les, te prabarelles, po altari, te anelles ar sacrifice ar opfangladel, ai o rashai tolas pe mashkaralodel, ai mashkarali compagna, ta jutil, te kerel pacea, mashkarali compagna, ai mashkaralodel, pecadosas o rashai, verantwortlich, responsable. Ai o pai o charo, sostar le glinzi sas, te dicelo rashai peschi faza, ai te nabistrel, che vosi rashai, ai lo responsab angladel, te kerel vorta cadea sarodel mangel lestar, caște te kerele pacea, le manushengi, le devlesa, che pecadosa so rashai. Ai o charo, ai lescopai, servi las dui bucea, yek te abel chalado, vo corcoro, sa rashai tabel vujardo chalado, cana servi l'andocher le devlesco, numai duito te nabistrelo rashai, te dicela, cana dicelas andopai te lel pai, dicelas pes dicelas, ai dicelas pesci verantwortung, pesci responsabilité, cailo mashkaralodel, ai mashkarali compagna, que trobulte servil ai te querel pesco servimos, cada sarmangel le sodel, andi ordina, andi disciplina, andi linea le devleski, caște tanclel le devleske, te ompecil pe o manush, le devlesa. Vi codo bacrova e codo vizelo cae servilas, cae anelas, cae mudarelas, o rashai, cada trobulas te querel pesci buci, te placial le devles, que peleste saso parimos po rashai, ton pecil vo la compagnia le devlesa. Ai catedicas,
le glinzi manas pe sama le juvlanghi von te shukaren pe, que le devles și trubulasles ec jubli ca si shukar avral, le devles trubulasles ec jubli ca si shukar andral, ca la coilo si chaicho, ca la coilo si equilo pachamasco, equilo rugimasco, equilo ca servil le devles andral ane pescotraio, le duhosco ane pescotraio andral ane peschi anima ane pesco duho. Ci trubul la juvla e glinda te dichel ce shucar la avral, che s'associ avral ca costato, e Biblia penel cande puvjal, anda bushar avilam, ando bushar boldas pale palpale. Ai le juvla ca servinas angla tabernaclo alardecado, co del ciro del lengo shucarimoso si avral, o del ro del lengo shucarimoso si andral, ando ilo. Cadea sarvi o Samuel, canagelot rodel le Davidos, ando ker cataro Isaí, que vo rodelas o Samuel con si baro, con si bucho, con si zuralo, caste si muscluria penelas cacosi o maclo, cacosi o lo sardo, canatrada o del, o profeto Samuel ando ker cataro Isaí. Ai voi gândilas che le șucar, le bare, le buce, le zurale, si ca odel lo sardas. A odel pendales che cadea. Samuel o manuș, rodel te dichel, le iacența sosi avral. Numa me odel, rodav te dicav sosi andral o ilo, le manușesco. Au Samuel alardas, che citrubul te dichel le iacența consio lo sardo, le devlesco andacher cataro Isaí. A pușla mai situ, ec șav, a pende eu mai si mai ec avri, pel levadea, pel poli, ca el sama catar le bacrore. Ai gelo, a de mui palaleste, a dicla che nasvo baro, nasvo bucio, nas musculuri, nasvo așardo, au sfânto duho pendales, che dic Samuel, andelia cale duhosche, ca dosi, cae mei lo sardem man te servil. Ai cadea prijardevi ca da la juvla cae servinas angla o tabernaclo, angla stifsute. Von pende amenci mai trubula me le glinzi, ta sharas, amarumuia, marifața, te meazu va șucar le manușenghi. Che a me cae servis, ca cher le devlesco, ci trubul ta va șucar le manușenghi avral, a me trubul ta va șucar andral, andamaroduho, andamarianima, a elinele juvla andopachamos, codel mangla lendar, lenge glinzi, pendine eta, dastu amare glinzi, te servin a canale devles amare glinzi, codel mangella mendar, a tenama servin amen, pa mari hazna, numa taben pe hazna le devleski, tabel lo vudime o anav le devlesko, pa la kodoso keren le rasha. Aeta catedicas, que saco buci si la ki hazna, so del mangel, so del tol, so del arakel, țicavel. N-ai ci soski bucian di Bibla, cae cadea kergilas che trobulaste kergiol. Na, saco buci si la cotant, ai saco buci haznil, pe sama le devleski. Au del cana rodel variso, vai tol variso, vai penel variso, si le devles palal iușgata iogindo kerdo sosta rodel mangel kodo. Cada la juvla cae dine penge glinzi, cima halali grija sarmiazon, penaftuke sosta, che manas le glinda sarte diken, miazon ciucar, vai ci miazon ciucar, che canamanai tu glinda, naști mai dikes sarmiazos. Au del lalendar kodo. Sostar, che vi ages dicas, le manuș ages denbut pe kodo sarmiazon, sar șucarenpe, sar așarenpe.
sar vortonpe, sar tonpe, te diken le caver pelende. Ai cadea șarelpe pa la peschi fantasia, numa sa cado cimolcanci andelia cale devlesche tenanai cioilo pe pescotan sar cae trobul andelia ca le devlesche. Anglunes rode cioilo tabel potan sar mangelo del, sar trobul, sar placial le devles. Ai le caber bucea, pachama che ci mai pagescio șero, te rode staves mai șucar sar e caver, vai te rode staves mai șucar sar o caver. Trobul te rodas te dicas te placias le devles, ai te na rodas te placias la lumière. So camafte tzicavaftu que si, sostaro Iohannes diclare codo baro charo, cae bușol e mera, sostarvo diclare che strefial cadea o pai saro cristalo, che pilda ca te puri la menge, o givano ca te puri la menge, co fundo le ciaresco sa saglinzi. Ai o pai kergiol saro cristalo. Numa cado siles ec pilda. Sostaro pai te meazol saro cristalo. Sostaro pai te strefial. Sostar si cado pai a cana mai cuci sar caver pai. Sostar si cadale paies anaba cana e penel, odel penel, tavela e buci, che ci jalaves cevas ce pungre angla codo sar te servis si te meres. Sostar si cado pai cadea de viști, cadea de important, vi caver pai salav ai sa jalabama. Naa. Cado pai cae sa șordo ande cado charo sa special a șardo saro charo cae beșel angla trono le devlesco. Vonas varisosco charo, che vo bușol e mera. Cae strefial saro cristalo, penelo Iohannes. A Iohannes dicelles angla trono le devlesco. No cado charo nas varisosco charo. Vosas o charo le raiosco, le ceresco, cae beșel angla trono le devlesco, cae diclales o Moses, codel muclales te dicelles, caște cadeata șarelles sar diclales o Moses andoraio. Ai o pai cae avea șordo ande cado charo, ai congealas cae cado charo, te jalavel pe anda codo pai cae sa șordo ande codo charo, codo pai sas dinio vachto, te jalavel cevas ce pungre, sar ande vremea cataro Moses, te jalavel lenge vas lenge pungre, ca ce tavel ande liacale devlesche, neapsano penel genuctun, tavel dosta le devlesche, ca ștetena mucelo del strafo, pel rasha, cae servin, che nacle, catar codo charo, cae si o charo le devlesco, ca odel da ordina, ai odel codo acceptuil, ai le manuș kerdeso del pendas, apo acana sai servis. Che naclan, catari ordina le devleschi. Naclan, catar o zacono le devlesco, naclan, catar o gindo le devlesco, ai congodi comperavel pe angladel tele ai kerelso del mangel, codo manuș, lel ajutimos, lel swinsemos, lel benedicționa, lel zor catarodel, vendelesco servimos. Famanica cea vremea ci janenas le manuș, che cado charo, ca o Moses dea ordina da șarenles, ai de tonlesco fundo andal glinzi, ca ște te diciulo pai, cadea de șucar saro cristalo, cina la jangline fama, cea cimasa
soski Bedeutung, sosko semno, soski bucisas cado charo, che beșel angla trono le devlesco. Numa congodi concerdas codea buci, servi sardas andocer le devlesco, ai odel suinso sardas la compagnia de pacodo rachai, que canglau muile devlesco, cerdas o mangla odel, au suinsemos e compagnia lales catarodel. Ai megendiv che e mai baribuci so amenge trubula na maro shoro tejal, anda maro ilo tejal, tavasek suinsemos de manushengi, tavasek ajutimos de manushengi, tavasek hazna le manushengi, avia maro servimos tabelek hazna le manushengo. Che mette serviv, pena mishto me serviv le devles, numai tena serviva le devles a rodel mangel, ci serviv ci le devles, e ci serviv ci le manushen. Ci se ajutimos ci le devlesche, e ci se ajutimos ci le manusheni. Numai te serviva sa rodel mangel, ci servi ferdi le devles, servivi pe hazna le manushengi, pe xvinsemos le manushengi, pe ajutimos le manushengo. Ai cadosi sosta rodela carel, manushente servin andocher le devlesco. Jicate, ai jas mangle andibuci le devleski dedicas, so camelte penela menge pagado pai, cae si saro cristal, cae le glinzi sa sandre todine, ande charcuma, amiazelo so pai, che cadeas trefial saro cristalo. Ai congodi con aquel ascotar, che pendeau del ca Moses, pen ca Aaron, ca najana te servin, ca altari le pabarimasco, de pabaren le bacores vai o vicelo, o calp, ai tena jana te jalaven penge vasa penge pungre, po momento si temeren. Te jana andotano sunto ane pervo soba, te servin, ai te asban le vasuri, le swinsi le devlesche, anai jalade andapai, cataro charo, po momento si temeren. Ai odel toda cada ordina opre, ai von kerenas cado. Kerenas, que nai firdo servimos, trubulo servimos, pala i ordina le devleski. Que te servis anai pala ordina le devleski, mazoltu que servimos, anai cada sarmangel odel. Adic ce wichtig, ce importanto, cado charo ca bushol e mera, nasferdi ca Moses, ca tabernaclo ca stifsute, nasferdi ca David, an evrama le Davidoski ca na chardales, va in evrama ca taro Salomon, ca na kirdas o templo, o charo cado ca bushol e mera, angla trono le devlesco inque actuello. Fama ca Moses manai che chasailo, ca David ca Salomon chasailo, manai. Numa cai di casles, o Johannes di Kelles angla trono le devlesco ai inque cado charo si actuel. Alla ren, pralali. Sostaro Johannes di Kel ca de abuci, che o del mangel vote di Kel sosi importanto, sosi wichtig. Amenge la cangerake, cae pachas ando Cristo, cae pachas andeleschi boba, cae pachas andelesco suinto dujo, cae pachas andelesco chachimos, andeleschi gloria, ce wichtig si. O charo cae bushol e mera, cae siles opai, cadea strefial saro cristallo, sostar codo charo inque angla trono le devlesco beshel andoraio. Cadea sa penel mai anglais, che di clas vi e menoja andoraio, che di clas vi o tabernaclo, cae sile descrisandre, elada, andoceri, andoraio, ai penel che di clavi o templo, ani Offenbarung, penel che di clavi stifsute, andoceri, o Johannes,
והשתיפסו דדקלה, עשה לה כבסורי, דקלה vio templo, עשה לה כבסורי יוחנס. Sasso sas ani stifsute ano tabernaclo, ai sasso sas ano templo, o Johannes dikelles andoraio. Ai dikel vika do charo. Dikel o charo, ai wichtig si sostar mai dikelvo o charo. So si, so querela cana o charo andoraio. Pe sostesi o charo a cana andoraio. Ai dikas mai anglais an devor bale devleski, so kame le vorba le devleski depende la menge mai anglais, pa cado charo cabuchol e mera. Ai putras o Efesiano capitolo 5 ai verso bishteshov. Kamas dedikas o dikel o Paulus. Efesiano 5 ai verso bishteshov. Penel kada. Dinavazi obishte panche verso. Penel kada. Tu me morepral, tavel tu menge drago tu mare juvla. Kada sas drago le Christoske e kangeri. Aivo korkoro da pescotraio anda late, anda e kangeri. Caște te sun sola. Vo vujardala depa pai shun. Vo vujardala depa pai la vorbaco. Caște te sai tolla angla peste sare kangiri kai la perdo gloria. Ai kai beshel angla leste bidoshako. Kai nai pelate semnuri doshake. Ai nai pelate dosh, ai charakajol pelate dosh. Numa yekterni e kangeri kai l'assunto ai kai charakajol pelate dosh ai felero. Di katakana chebari buci Tzikavela menge o Paulus sarvo di kles cado pai ca estrefial saro cristallo che cado pai se evorba le Christoski. A evorba le Christoski so kerdas, chaladas le Christoske yek terni, yek kangeri. Ai Tzikavel Eilel semno lelek Beispiel, e Gleichnis lel, e exemplo lel, o Paulus, saromurch a e juvli. Ai Tzikavel kate, sar tu menge drago, tu mare juvla, ai si tu menge drago, tu mare juvla, kada sasteske drago vile Christoske, leski kangeri. Kada de zurale sasteske drago o Jesus tavelles kangeri, tavelles terni, kaste te saira kajol leski terni, te saira kajol leski kangeri, davo pescotraio ai mulo andalate. Trubulas vote pucinel pesche traiosa, caște leski terni, leski kangeri, te racajol, leske. Che voi racagili andalesco merimos, ai andalesco pushtaimos. Leski kangeri, kergili, che vo kerdala pale pesche. Vo racadala andotraio, o Cristo Jesus. Che cada sarvo mulo, ai ustilo, cada ustadavo anepesco bustaimos, la juvla, la kangera, kai si digno, kai si varto, te beshel pashaleste.
Nai ek juvli kai voi akardape, ek juvli kai voi todape, ek juvli kai voi shinadape leskinaa. Vo korkoro andala andotraio. Vo korkoro rakadala. Ande pesco merimos, aine pesco vushtaimos. Ayane socreda o Jesus kate, o Jesus perda o jivano kataro Adamo. Odel muklaek soimos po Adam. Ai penele Bibla, kanikoda vrama kanat muklales te sovel, la odel ek prashav kataro Adam, ek kokalo, ek mas anda Adam, aya shardas la juvla. Krei sarda la juvla. Ai kanapo menisailo Adam, saro Jesus o trito jes, kas dikel o Adam, la juvla, la Eva. Kas dikel o Jesus kanao stilo o trito jes, la kangera, la juvla. Vo korkoro anda pesco stato, anda pesco ilo, anda pesco merimos, anda pesco vushtaimos, anda pesco chino, anda pesque duka, anda pesco ratkai shordas, anda pesco traio kadas, rakajli anda leste, pale kangri. Ci abilik jubli vari katach, vote pandel pelasa. Na, vora kadala korkoro, anda peste, kada sarkergilas, Ieva anda Adamo, kada kergilas e kangri anda Cristo. Adik sole la canaui o Paulus, che cado Paulus, hanno 2 Corinta capitolo 12 sai gines, vosagiando trito ceri, ein Eiferdico Johannes declare buciale ceresche, vio Paulus declare, ai penel ca shunda ca savendar vorbi ca savendar buciai declare, ca naști splicail, naști tolmacil, naști penel, sovo diclas. Aivo catcar anicacala ramomata anel deșuștar lila ca vo ramosarda, cal kangera, cal forori, vo andre cate ramol, sovo diclas, so del lesche, cicadea ca gelo, jando trito, ceri jando raio cadel. O pervo ceri so dicena Maria ca, le nuvura o duito ceri o universum, au trito ceri cote ca iso del, ca Maria ca conic, ceg manush, charaslas inke. Cote ca si, o del si, o trito ceri. Ai penel sostarvo mulas, penel caște tavelec juvli sunto. Ai sobușol cado, saso si avriam dall'este, nai sunto. Votrubulas kerel te rakagiolec juvli pale andaleste, caște coda juvli ca rakagiol andaleste, si sacadea sar si vivo. Sar si o Jesus sunto, vico da jubli ca rakagiol andaleste, pale sunto la. Aia canatol macilo Paulusar. Penel vo bujardala, de papai la vorbaco. Aha. Pala vasca givano, so pendao odel ca Moses. Pen Moses e vorba ca Aaron. Te si che jal te servil, te si che jal andoker, te si che avel ande muri presenția o Aaron les che chave le levituri, naști jan te servin, naști jan te keren bucin, naști jan ande muroker, naști jan te tonvas, te nanakena angla kodo papai le chalaimasco. Au pai le chalaimasco si e vorba. Naștijas tu te servis, ai ci keres so e vorba penel. Naști bușos terni, ai ci halagilan, ci bujilan, ci rakagilan, anda e vorba e sunto kai si e vorba o Jesus Christus, sar penelando Johannes yek, verso yek, anda gor sa se vorba e vorba sa skadel, ai vorba si odel. O verso de șuștar penel, ai vorba kergilimas, pacastedel duma, con kergilamas e vorba, con si vorba o Jesus. No e vorba si pale o pai, saro cristalo.
Ai cadea vorba si che halave la me, ai te navasa halade katare vorba, te navasa rakhade katare vorba, te navasa nevarde katare vorba, Chibushua se kangeri a eternile Christoski. Che a me trubul anda e vorba conțio Jesus. Also trubul a me anda leste, anda e vorba, te kerjubas de neves, te rakajubas de neves, te halajubas de neves, apo samdinio te bushuvas eterni e juvli e kangeri le Christoski, co Jesus kerdae kangeri pale anda peste corcoro kerdeavo e kangeri. Sa si vos sunto, tavas vi a me sunto. Aia me sotru bolte keras, te peravas a metele, kai vorba. Te acceptui se vorba, ai te keras exact kada sar pendel leski vorba. Que te keras a kada sar pendel leski vorba, sagda, sako jes na kas de neves kataropai, Kataro charo, kabushole mera, na kas kataropai, te sai servis de neves sako jes amaresta tosa, ando kerle devlesko. Aia kana, dice interessant. Johannes de Schuster bishtetrin penel kada. Con pachal ande vorba, ai kerel soramol ande vorba, morodat si te kamelles. Ai me ai morodat si tavas andelesco ker, andelesco traio, ai keras amenge amaro ker. Johannes de Schuster bishtetrin. Morodat si te kamelles, ai me ai morodat si tavas andelesco traio, ai keras amenge amaro ker. Andec momento canastarestu e vorba telel sautan e bibla e vorba le devleski anichotraio kerjos anekodo momento o ker le devlesko so kerjos o tabernaclo ishtiv sute so kerjos o templo kerjos a no templo saco jes de neves angla kodo sartetsicajos que sano templo ker le devlesko so keres mukese vorba te halavel cheginduri, te halavel choilo, te halavel chiship, te halavel cho caractero, te halavel cho traio, apo saizas te servis, ai te asbas le vasuri le svinzi, andocher le devlesco. Naibuchico manush, egdata rakagilo, egdata bolgilo, egdata lo cristiano, egdata ibuchiker dila, a halavesh naa. Dig vile rasha. Sagda, sakodata kai jalas, vai kai altari le prabarimasco, vai kai soba e sunto de servil calvasuri le svinzi le devlesche, tumunas te jan kapaya te halaven, penge vas penge pungre apo janas te servin, que vi darsas, que te nakerena, si te meren. Ai via jes pinaftuke. Te nastaresa te mukese vorba te le tana ne chotraio, ai te nana kesa anda pai le halaimasco kai si vorba le devleski, chotraio lokes po lokes le duchosko si te merel. Che ci mai piraveltu e vorba, che ci mekes, numa kon piraveltu ce ginduri, ce filosofia piraveltu, ce caractero piraveltu. Čo egoismus, ce varimata piravento. Ai che restu che tu corcoro čo drom, che restu che tu corcoro čo pachamos, sardic hasages. Le manush, pangle pezura les cabezer, ai den cabezer tan, putren vudar cabezer. Ai shunas, nafre di cristiano, vi racha, vi pastor, vi pure, vi terne, vi de budberg bolde, vi de terne bolde, di casque le manush, keren penge pengo pachamos, sarbon kai kamen, ke manaya de vorba e chaichi, andek vorba chocham lile. Cado altari, cado charo, kai beshel angla altari, ka bushol, e mera le devleski ka strefial zaro cristallo, kamel te tzikavel, che vi hanno puro testamento an Evram, kataro Moses, kataro David, kataro Salomon, e vorba sas ekpilda kodo charo o pai,
Kai trubul te nakes le star, que te nanaclan le star, naști servis andoker le devlesco. Que te nanai chotraio cadea sarmangele vorba le devleski, naști penestrugetu cristiano. Que cristiano san que vorba haladatu, rakadatu, kerdatu, anda Cristo. Aite si que ci piraveltu e vorba, ci increltu e vorba. Atunci incres tu ciotraio ai gindis che si mișto ai penaptru che n-ai mișto. Che dic so penel mai engli. So stari cangiri andaleste keregili, andalesco merimos, andalesco racaimos, peiec gindam, cachetavel sunto. Penel vo haladela de pai la vorbaco. Acana penel sostar. Damit kaste, damit sie vor sich stelle als eine Gemeinde, kaste te beschel, anglaleste, sarek kangiri, sarek terni, die herrlich sei und keine Flecken oder Rünzel. Kaste te beschel, anglaleste, sarek kangiri, kanai pelate dosh, kanai kangiri, bezechali, melali, vai kai charakelpe andelate dosh. Numa e kangeri penel, kai la sunto, ai kai charakelpe andelate dosh. Naști ave l'eternile Christos ki carakagili andaleste, andaleski vorba, kai sileski vorba opai kai Kerel andamende e chaing te na terjol, saroswinto dujo, le devlesco, ai a me te traisara sarcamas, ai cisam ande vorba, cisam ando dujo, cisam ando Cristo, ai le manush araken pamende dosh. Ai can araken pamende dosh, naști penelo Cristo, voi si sarmande, voi si andamande. Codo manuș lo andamande, codea manuș ni la andamande, ca na ci mezos po Cristo, ai ci san cadea sa si o Cristo, ci san andaleste. O Jesus mulo, ai uștilo, ca ștevo, te kerel te racagiol andaleste, andaleschi vorba, e vorba capale vosi, e vorba te creil, cadea sa credea o del la vorba sa o ceri puv, o universo, s-ar credea buladea o pai, catar le playa, catar e puf, ca credea le mașeni, andel marea, ca credea le ciriclante la oceri, ai sale jigeni le zvezenți pe cadea puf, la vorba sa credea-le. Pendea vorba ai avilea evediara, credea vorba buladea o ges catarirat, pendea vorba credile ceraia, la vorba sa ai vicate, țicavel che e vorba si, cai Halavela me, cai vujarela me, ai cai querela andamende, tavas cadea sarsi o Jesus, que vorba le si e vorba, ai vorba la creativ, e vorba creil, schöpferisch la, anel traio anel, sonai, voi da stilte querel, voi la schöpferisch. Acate penel, vo anda codo kerdala, kai mulo, ai uștilo, ai da pescotraio, ca te nabușo le cangeri ca si pelate doș. E cangeri ca le manuști ca ven pelate naesa. E cangeri ca trailando bezer. E cangeri ca la pangli ando sistemo la lumiaco. E cangeri ca la piradica ta rodujo la lumiaco. E cangeri ca la piradica ta rogindo le manușesco. E cangeri ca si filosofia le manușesco, caractero le manușesco andelate. Voi cimezol po Cristo. O Jesus ca te baro givanu penel. Mai ginavaft menge yek, mai sibut ane cadoso, numa chicamav sape yek te beshav, numa mai but vorbisi cat Andrei, numa chicamav prabu te beshav, ginavas,
O Johannes 3, a verso 5, ando Evangelium, gniv che cado Givano tu me savore janenles, so pendao Jesus ca Nicodemus. Azimavav cado exerate putraf tu mengete sai alla ren. Johannes 3, a verso 5. Ashunen so penel. O Jesus de la tveto ca Nicodemus palpale a penel escada. A interessant aussi que quand ai Bibla penel eg vorba duvar, kodea vorba la importanto, wichtig la, trobul was dini kodea vorba, emporgehoben, nem cisco bushol, was dini kodea vorba trobul, si wichtig kodea vorba. Penel. Ando chachimos me penaftu que Nicodemus. Tesi que varicon naira kado anda pai ai anda ducho naștidikel oraio le devlesco. Ai uni manuș cana ginen kado von gindin che te nabe sara kado centris andre andoraio cadel ando ceri. Na, ci penel pagado. O Jesus ci penel pagado. O Jesus ashun so penel. Te navesa rakado anda pai ai anda ducho pecadia puf Nicodemus ceiaca naștidiken oraio le devlesco. Che uni manuș ashunen mișto ajucren te diken oraio le devlesco cana merena. Codo manuș ci dikel cainci, che cina rasel andoraio. Oraio le devlesco trubul tu pecadia puf te dikesles. Sareg manuș caelo rakado anda pai la vorbaco ai anda ducho le devlesco. Aora caimos la vorbaco ai le duchosco pecadia puf astarel nandoraio. Pecadia puf trubul te diciol que tu dices oraio, que tu traís andoraio, que tu mișchistu andoraio, que tu servis andoraio, sareg manuș caelo rakado andai vorba e juvindi le devleschi cae si o pai, ai anda ducho le devlesco cae si o maclimos le devlesco pe ciotraio sarșav aișe le devleschi cae san cristiano. O Jesus ca te cida ca Nicodemus atveto, que o Jesus cicavelles que tradelles andoraio, naa. O Jesus del atveto ca Nicodemus co Nicodemus penellesque. Jesus me diclem sos que semnuritu kerdan. Me diclem que kerdan ciudi, que kerdan miracluri. Au Jesus cicavel ca Nicodemus tu ci diclan canci. Che ci diclanan del iacale duchosche, ce iacale masesche dicle le semnuri catar le ciudi, a catar le miracluri, co bango pirelas citrubul pe cadono ducho tavav, te dicav co bango pirel. Co lebroso, sa stilo andai lebra, morea cadiclin. Co coro paledikel, morea cadiclin. Co cașuco așunel, morea cadicle, co mulo uștilo, andamerimos, morea cadicle, no citrubun ma iaca duchosche, le iacale masesche dicle cado. Numai Jesus delle satveto, tu aves mandete penes, che palal semnuri so tu diclan, a cana penes, che tu diclan pe mande e gloria le devleschi na a Nicodemus. Tud nai tu inche le iacale duchosche. Canavesa rakado anda pai andai vorba, a canavesa rakado anda sfinto ducho, atunci birisate dices oraio le devlesco pecadia puf,
Coraiole devlesco tu kai mange astarel pecadia puf na andoceri canajasa. Cote andoceri cana arasasa das an de Vollkommenheit André. Cote cime aruda su raiole devlesco che cadel si ferdi o raiole devlesco. Cote cime trulte rodasles. Che cote dam André an die Vollkommenheit, an die Perfektiona. Pecadia puf trubulame. Kai sam pecadia puf te rodas, te trais, andoraio le devlesco ai sarmanush, raioske ai ceresque. Che sosta o pai, o charo, kodo, e mera, sas, ca Moses an evrame, ca Salomon an evrame, ca stele manush, kai servin ano templo, vai a niștif sute ano tabernaclo, te servin pecadia puf, s-ar te aven andoraiole devlesco pecadia puf. Co tabernaclo e știf sute sas exact cadea a șardi, s-ar diclala o Moses andoraio. Ai o templo sa cadea a șardo, s-ar dicla o David, a o del muclea o David te dichel, o templo le devlesco andoraio andoceri. Ai o așardea exact cadea le cotora, ai dea le ca Salomon, o Salomon de tol le fer dicetane, ai te așarel o templo le devlesco ca o David di clas armeazol o templo le devlesco andoceri. No von ca querenas buci ano știfsute, ano tabernaclo, vai no templo, janes ca querenas buci, oraio pe puf. Andoraio le devlesco, kai sas pecadia puf, que o del avelas cote, kai anepesco ker, codo ker, kai ush gatai abasas andoceri. O del fede vilotele anepesco ker, co Moses exact, o tabernaclo știfsu de cadea șardela, s-a declara andoceri, andoraio, au Salomon a șardea o templo, exact cadea s-a David declara andoceri. No o del vuliste pa l'anepesco. Ai le manuși care keren buci ando le devlesco, iuși gatai abale andoraio le devlesco. Ai catiar țicavela cana, o Iesus ca Iohannes, ando Iohannes ca Nicodemus țicavel, Nicodemus, tu che miazol che tu alardan, numai tu ce alardan. Canavela che racagios andai vorba, ai vesa halado andai vorba, ai racagiosa andai vorba, ai racagiosa andai duho. Atunci viriste intris Andrei andoraio, tabernaclo, templo, ai viriste servis. Cai servis tu ages, cai servi me ages. Penaptu che gai servis. Ando kerle devlesco. Ai conso kerle devlesco e cangeri naa. O kerle devlesco santu ai me. Codela șardale manușesc da peschevas. Sai ginesca do ani apostol geschichte acto efta stava de stai inia penel o del cibe shel cote so a șardele vas le manușengi. O del beshel cote so lesche vas a șarde. Ai o del a șardea tut aiman, s-ar a șardea la damos o pervo manuș. Ai codo manuș o pervo ca o del a șardea le specodea sama caște canavela o Iesus. Ai merela, ai uștela, andaleste uștele cangării, ai andaleschi vorba, ai andalesco duho, ai andacodoso Iesus credea potrușul, andatucte, ai andamande, kergiol amaro stato o templo, le dadesco, le șavesco, ale sfintone duhosco, te amaro stato kergiol o kerle devlesco, ai tu, ai me, servisarasca ai cado ker. Ai trubula me cado ker, te las palesta sama. Te las palesta sama, co kerle devlesco, si naia maro ker. Naia maro stato. Nai voia a me amente piravas, che ci sama me amare. Ca costato,
Kakoilo, Kachagoji, Kakalavas, le Pungre, le Yaka, Omui, le Kan, Kadosisa, le Devlesco. Te se che ceacestu credane pacea le Hristos ai primis sardan, le Hristos ceaces arciros che pitori, atunci trubulta la res che cado, so tu san si o kerle devlesco, ai tu che n'ai voia te cheres, anda kerle devlesco so tu cames. O Paulus cado penelles, ano pervo corintiano, dui deșunia penel, trin deșunia penel, n'ai tu vinge voia te cheren da templo le devlesco so tu me camen, che codo ca rimola o kerle devlesco, templo le devlesco, si tavel les cingare a joli le devlesa, ai joli le devleschi si te perel peleste. Ai no șov deșunia pale penel cia nen tu me, che tu marostato se o templo le sfântul ne duhosco, ai ci santume tu mare, che varicon pucindas tu me cuci pesche traiosa. So ginadama do Efesiano. Ai cadosi so a metro bulta la ras, codo charo representile vorba. Ai conciavela haladosa catcarca pendao Jesus ca Nicodemus, ci birilti di che l'oraio le devlesco, che con si che halavela me vorba, voi si che racavela me, voi si che paruvela me. Sa romano deci de shunia penel de shefta che opachamos avela de vorba. Anda codos a shunas, ai opachamos barol andamende, ai barol andamende, ai codosi che sacco ges trubulta shunes, che sacco ges trubulte jasca ai charo, te halaves tu sacco ges apendao del ca Moses, apendao del ca Salomon, saro Johannes declara, o baro charo ca bushole mera, o pai, cadea strefiala saro cristallo, se vorba pale, e vorba beshel anglatrono le dadesco, che pendem tu menge sostar beshelo charo anglatrono le dadesco, e vorba si, le vorbi le devleschi sani codo charo andre, codo pai ca strefial saro cristallo, se vorba le devleschi ca mucla la menge pe ca dia puf, ai ca si codea vorba ca trubultu tuta e man, ta jutila me, ta rasas andeggesco te, andion perezia le devleschi, ca si vo ta vasvia me. Ai gia ges, codo charo cotelo, ca bushole mera, che codo sodiches, ca strefial saro cristallo, si pale l'eschivorba. Che penel, anda pai la vorbaco, haladas ameo Jesus, tavas e kangeri sunto, bido shaki, angla liskeaka. Ai ca Nicodemus pali sacadezi, cigades. Hanno stato capitolo no Johannes o penel pai Juli e cananiterin. Penel e vreme avili e vreme gata e catela, che godola che rugin pe turbunte rugin pando ducho dano cecimos, ma Jesus angla godo so penel. Juli o te janglanas con tutar mangel pai. Manglanas tu le star pai, ai medemas tu pai, kai paglemas citrush. Ai ci manglanas shora mai pai, catar ca chachaying, ca aves late, sagdate pes andalate, che te pesa o pai ca me davtu, chaying ci mai trubultu anica de lumia, pai lumia co ci mai trubultu sostar, che vorba o pai ca me davtu e vorba ca me davtu, che relanda cio stato, e chaying, ca sagda o pai shorel, ai citergiol. Ai citergiol. E vorba la creativ, e vorba voi kerel, voi daștil, zi creiet, voi kerel, sagda, e vorba kerel sagda, che voi si odel, voi si o Cristo, voi si o sunto, andalate kergila le cerhaia, kergila so universum, o sonuto, o cam, kergila so godi universum di kence yaka, so si peca di apuve, vorba kerdas. Au Sfântul Duh a jucrelas pe vorba, ca ște vorba tavel pendi, ai vot anelando traio, a cadea si viene ciro traio. E vorba trubul tavel pendi voi si o pai. Au Sfântul Duh o daba jucrel ta șunele vorba, ca ște tu ca nalesco de vorba, ginesco de vorba, paceasco de vorba, tanel vo o traio la vorbaco, te dicio landecio traio. O paruimos te kergiol. Transformațion te kergiol.
te n'ha mai avestu, c'ho carattere, c'ho chindo, c'è filosofia, te n'ha mai messo stu pe tutte, non te, c'ha ceste messo lo Cristo, ande c'ho tra, le manucci che hanno di kento tutte, di ken le Christos. Cato si so cam la vica che c'è giublite, pendelando e avviando Johannes Efta, 38 penel, con pacciala demande saramola de vorba, andalesco stato site keregiol, ec haing, ec pai juvindo, kai shora citergiol. E cam afte penaftu che, immaginava avec buci, ai loches d'avgatai, che dicav che vivra manacili, Zumava felite tsikavavtu che sosi cado charo ovashpeken gabushole mera. Dandagoro del todales pecadia proof che voi gatai abassas andoceri. Audel dales fredica Moses, so Moses declarando ceri so sas andocera so todales odel dekerel. Ai cado charo si pilda pevorba le Christoski che palo Christo si cado charo, kai trubultu tut aiman e vorba juvindi le cereschi kai dastil te kerel paroimos andamende. Anotitus trin panch imaginas ec givano, agniu loces terjaras, Titus trin panch, ai penel kada. Kerdas andamende tavassunto. Na pala kodoso a me kerdam, pala mare verke so a me kerdam, che uni gindil che vokerel verke, kai si caice andelia kale devleske, ai uni tolpe pe kodo, te ginel pesco caicimos, so vokerel andapeskizor. A katiaramol, numa na pala kodo, so tu keres, sam sunto, vai swinsome, numa paraleski mila, paraleski gnade, sam sunto ai swinsome. Penel, palau chalaimos, lera kaimasco, ai pala oparuimos o nevimos, ando swinto dujo lidemlesco. Vicate, Tsikabel kadolil katradas o Paulus katitus, Tsikabel kate que na palakodos a me credam samame sunto, ayer demis te bushubas sunto vai swinsome. Que astardam a me anda marizor, a mare buchanza, so tsikadam que dashtiste keras anda kodos a me sunto ai swinsome. Na, pende paraleski mila, paraleski gnade, paraleski gras samame, sunto ai swinsome, ai de palakodo que vo na kadasame anda khalaimos, ai rakadasame ande khalaimos, ai penel, ai nevardasame ando swinto ducho le devlesko. Bad de Wiedergeburt. Nemsisko Buschol. Durch das Bad der Wiedergeburt und der Erneuerung im Heiligen Geist. Ai ceces, kadosik baribuci, kakamav ages, kadalasa tegetov, tetskavavtu que kodo charo kai beshel jiages anglatrono le devlesko sik pilda po Cristo. Vo kai se vorba, ai vorba kai se opai, kai trubul tenakas andaleste, tavas halade andakadopai, andakada vorba, tavas rakade andakadopai la vorbako, ai tavas nevarde ando swinto ducho le devlesco sarpenel kate o Paulus anotitus trin a verso panche. O Paulus alarda kad abucice importanto si.
ce importante, ce wichtigsi. Kanakamas te bishas ando kerele devlesko, kanakamas amarostato tavelo kerele devlesko, ayameta vaso kerele devlesko, nashti service, tu, kai sana ni kakostato, kakalestato sa, kai si o kerele devlesko, tenanakela angunes chogindo, ai choilo, ci anima, chodujo, papaila borbaco, kai si o mangrole ceresco, kai si o paile, Swintone duhosco, ora caimos le swintone duhosco, cae trubultu saco jes ande ciotraio. Cadea sarvica Moses, nastijanas te servin, ando cer le devlesco, ani presentia le devlesca, ani gloria le devleschi, so le cina kenas cataro paile halaimasco. Ani vrame cataro Salomon, le rachal le vituri, le obaro rachai, nastijalas, te servil, so le cina kelas, te khalajon angunes le rasha ande kodo basino ande kodo baro charo kabushol e mera so le chi khalajon ande kodo pai nasnenge boya te mishkin pe te tonvas kalvasuri le devleski que ça sans au temple penav vitu que sakade tu sanajes de fial kuchan de liakale devleski Cadea de cuci sa ginadam en Efesiano penche, que ginadam que vo pale o Cristo, vo mulo, que cadea de zurales cam lasame, teracajol leski juvli, teracajol andaleste leski kangeri, que vo jangla que tobul tenakelo merimos, que tenanakelo merimos, tenanakelo soimos, sacerdotaso Adamos arpendem, tenanakela kodosoimos, shora chira kajulaik eva, shora chira kajulaik kangeri, shora chira kajula leski juvli, kayer de mil, kaisidinio, vert, te beshel pachaleste. Que trubulanda saco do materialo tavel que si vivo. Apos ai beshel pachaleste. Ai vo trubulas kadodrom tenakel. Vo trubulas kadodrom le merimasko tenakel, ai tolmacil sa situ que drago chiri juvli. Cadea sas leski juvli drago, numa vo trubulas anda peschi juvli te pucinel pesche traiosa. Tenakel odrom sarcreda odel laiva anda Adamo, cododrom trubulas o Jesus o Cristo tenakel. Que tenamulinosas, shor anastera kajol, leski juvli. Que juvli rakajili ande lesko merimos, cae sovda le tringes, cae veshla le tringes, cae geloando raio le mulengo, tengere lo evangelio, ai canavustilo rakagili, leski kangri lesa, ande lesko vushtaimos, ustilivi kangri, leski jubli lesa, ai vora do isailo, che cimulanda ventane mulo pecado, te saiavel varicon peleski caici, te saiavel leski jubli, leski kangri, Palakaste vo avilo, a palakaste vo da pescotraio, a palakaste vo pucinda, a palakaste vo tsinilo, cada de zurales, a perada pe cada zurales tele, caște te racagel voi, andaleste avri. Ai voi racagili. Ai cada terni, cada kangeri che racagili andaleste. Trubul te meazol peleste che racagili andaleste. Ai voi trubul te meazol peleste. Caște te meazol peleste, trubul voi te beshel adecodo so vosi, ai vo consi, ai sosi, vosi e vorba, adecodo charo, adecodo mer, vosi codo pai, codea vorba, cae trubuli kangeri so de la pecadea pu, sagda te na kelcatar codo pai, caște vo o Cristo te diciol andelate. Sunt solt model, binilt model, na isarable devles candatum arrivrama, cae beshlan. O caver curco, ste dabduma palstar, statori, ve palstar manush, palstar gigeni, caver penel, gestalten, formi, yexi, oliono, o guruf, o manush, ai o eglo. Ai cado davduma o caver curco.
Putrafte minge kodo Givano, kashetalarim konsi kadala star gestalten, kadala star manush vaistatori, kai o Johannes di klali, kai sile yaka vi palaushero, ai vi anglashero, perdo yakale, kai diken pasale riga. Ai kamav pakado, o kaver koko sabato de daftu ben satuma, ai lokes polokes, getos o capitolo star, que messi pakadala star gestalten de das duma, ai tunci getol o Givano an der capitolo star, an der Apokalypse, an der Offenbarung. Aven vi o kaver kurko pache, sa kaldesh astaras savatone, na isaraf tuminge que san troi, que san fidel, que aven ashunen, baron ando pachamos, baron ande vorba, baron ando prijarimos, que chavra ma vikada parila, nasulla, bezechalila, melalila, soit shunas que jal, soit shunas que kerjulpe, vivrema daranisi, kai shunas o marimos, ai sabore daran, tena kerjolo trito, baro marimos kadala lumiako, numakamavte penavtu kayek, sotrobul tavel kodo avela. Ai tu aime chibiriste na shastar, katar chisos kibuchi. Jenes aussi wichtig, importanto. Che manai but avelo Jesus telella kangera, anglavudarlo. Tarakelto Jesus gatai, kodosi wichtig, importanto. Tarakelto ando pachamos, tarakelto sarpeskiterni, tarakelto te meazos sarleste. Ai tavel barimatango, angladat, angladel. Ai de penel dictat e nas merimos an aventane. Cigelem pecadia pu an aventane. Nai fir di legaige ca skepin pe et adik vile Rom. Vi andal Rom, si gene, ca si muri krangeri, ca si muri terni. Vilen sas le pachamos, vivon acceptui sardinema, vivon trai sardian demande, vivon rodlema, vivon pirde an de mure pasora, vi adelende dic habas maman tate, eta tate, vi andai vizai romani, avile, ai andamle, andoraio ai moromerimos, nas an der ventani. Akadosi, wichtig, importanto. Janav que San Manushka e Pachan, San Manushka e Dragoto Mengodel, San Manushka Roden le Devles, San Manushka e Alarav que Bilesko Chibirin de Train, ai trubultume o Cristo ai l'eschivorba, sakada sarka trubultume e balval, te purden, ande tumare buke, te sai trais, kada trubulto Cristo, sa penelo psalmisto, kada trubulto Cristo ane ciro traio, sari balval, kai trubul kai chebuke, te sai trais, kada trubulto o Cristo ane ciro traio. Kama wakanate rugiftu ke, ai pachav kave savio kaver kurko, ta shunes pakadala star wesen, star gestalten. Chudina tume, Tschetsches penavtumenge, sosita shunen, pakadala star, gestalten. Ai putrava tumenge Biblia viano Puro Testamento, viano Nevo Testamento, viane Offenbarung, ai avela tut ec baro ajutimos, ande chopachamos, ai te san servitoro, viane cho servimos, ai te san pastoro, predicatoro, viane kodo soprechos, avela tuke kado Givano ec baro ajutimos. Anda kodo manglemas tu zorales tchaches, o kaver sabato tavesta shunes, te saigetos, que jakana desh chicharimata kirdem, pa apocalypse, desh, ai sol deshi ando yutu, sai des ando yutu andre, ai ramos andre, yegvorba tuke katarodel, amarupralo metek anda Krefeld, Mangel, Rugimos, anda Malina, anda Leskide, que Pari Nasvalila, la que Buke Barison Nasvale, Anishpitala, Corona Sila, de Trinkurke,
Kamaste Rujisaras la ke Angla Kodosate Getos. Aite Rujisaras via Mare Romenge an der Ukraine numa Angla Kodo, Rujisaras sakana speziell a Mare Praleske an der Leskide, an der Malina, Odelte Sunzola Mare Perka, Lando Krefeld, an Ispita, aven grase glanzo Rujimasko, Aitas Kadavorba Kajesa Shundam, Kadopai Kajesa Shundam, tas ne practica. Ai paciasso penel l'eschivorba, ai pomenis l'eschivorba, pe cadea pe cotic alan nispita, tas balla canacote o duhole de vlesco ai te mischil ages, la che buche ai te purdel, o svinto duho e balval, le Christoski, o atem, o aboro, le Christos quando la che buche, ai taven la che buche, halade, vujarde, ai saco coronavirus, te jaltar, saco bacteria e saco virus te mukel la costato alla che organen ananable Christosco Jesus mangas ages ledades ande kako rugimos ande kako lanzo amen savore ketane tate devla anav amarapea devla malina angla tute a pachav devla morodel ke sanegdel juvindo kai chavila Jesus ferite irti same aite skepi same anda bezer Numa vilan vite sastaresa mai civorba penel, ai pomenish civorba ages Jesus, cane cerani ane ceduca, kai na cleco dola carfianda cevasa na cepungre, kai parade ciric, ai kai marde cezea, kai parade devla model ciric, ai todetu che coda corona cangrali pochero, cotar kai shorgi la rat Jesus, mangas ages cerani pelaco stato, pelaco organi devla, Vela che buche swintoducho tradaftu ananable Christosco Jesus te purdes ages traio ande codola buche devla te vujares codola buche te vujares devla la che buche devla ages andacado virus devla andacado nasfalimos devla te jaltar devla anda saco organo devla cado virus devla la che organo ri devla taven potant taven saste taven zurale devla taves tu a canani cado momento pascialate devla talarel ci presenza talarel ci zor talarel ci pacia talarel sastimos talarel paruimos devla talarel devla ci gloria e ci zor pe pesco stato a cana devla in Christus Jesus nama viene pesco duco devla talarel ci presenza e pace e ci rita pelate e darte jaltar latar devla e darte jaltar katari familia devla o zweifel di jaltar katari familia devla ai tavelle ngoilos voralando pachamos tavelle fetravan de tutte te ginen pe tutte Jesus che tu san laco doctor o laco della laco rai ai tu san che poroncis pe laco traio devla tu san o gazda pe laco traio voi si cisce devla tu san o gazda pe laco traio Ages shinavav devla sastimos devla, te skepilan da kadona svalimos, a kadona svalimos te jaltar ananable Christosco Jesus tate, na istuke tate devla, na istuke tate devla, na istuke tate devla kasbasla, an ezorche duchoski. Ai nas devla, samare romen devla, kai san de Ukraina, kai so marimos devla. Tot chovas pelende devla kote ka jala jes marimos devla. Kai si kote devla vi bok, ai vi trush, ai vi dach, devla, kai si depressiona devla, vi legai gen devla, jutisarle devla, toci pace devla pelende, ancalable devla kotar, andacada misere devla, andacado marimos, andacada dar devla, andacado cino devla, ajutisara me te sai jutiste devla, te sai incalavaste kotar avri devla, vi kodola devla canele sotechana, ne kodo tem devla, trade manushen devla, pravarle devla che ciovasi dosta baro devla, te sai asbas devla linghi situaziona, tergiar devla vica da legagen le russon devla, te namai mudaren devla, te namai kren bida devla, te namai kren chino, te namai mudaren, te namai kren mort devla, tergiar le morodel, ai to pace devla, maschral cadala dui tema, ai to pace maschral sai lumia Jesus. Ajutisar samare romen devla, ai saca dalla pral devla, congo di consa, saca dalla famiglia, saca dalla servitora devla cashunde cadavoba, te kerel cadavoba buci calengo traio, calengo ilo, calengo gindo, ai servisavo tu svinto duco lendach, tavel lengo stato choker cho templo,
Te dice stu andelende Jesus, ciopaio sunto devla kaisi civorba, ciopaio sunto devla kaisi civorba, che halavela mesako jes de neves amare ginduri, amaro caractero, amare passori devla, sa haladan tu le pungre l'apostolonge Jesus, te piren devlando pachamosa, de pirena ni civorba, kada civorba devla te halavela me Jesus, sa mare passori kai godi kai piras, sako jes de neves ciravorbasa, na istuke tate devla, na istuke imperato, na istuke scepitori, shable devlesco Messias, in Christus Jesus nam, in Christus Jesus nam. Amen. Amen. Ay amen. Odel te sfințol tu mei, odel te binil tu mei, ai ginen interesant vio Johannes de Shutrin, ca halavelo Jesus de pungre l'apostolonge, si saik pilda pe codo charo, que satsi kavel, ko Petrus mangel te halavel o Jesus les cochoron, ai te halavel sales costato, ai pendao Jesus na. Ci tu vul metu mente halavav tu me safari tu mare pungre tu vul te halavav. Ai halada linge pungre. So star, che le pungre tu vul te pirena del pasor ale Christos che ai amare pungre aven halade saco jes, la vorbasa, caisi o pai, ando charo, sarcaisas ca Jesus, ai ca halada linge pungre. Odel te sfințol tu me, te binil tu me, e pacele de vleschi tabel pe tu mende, ai di casa me, o caber curco, sabato, caldeș ceasura, jucrav tu me, ste putrav tu minge ganz interessant, Givano, pa cada la star gestalten, pa cada la star wesen, de fial interessanto Givano avela tu che pe ciotraiu le paciamasco. Sfințol tu model, ai binil tu model, ai pacele de vleschi tabel pe tu mende, o shalom le Christos pe tu mende, Gott Segen savorenge. Amen.